jaldi para pongchi jabole ase. Etu karne ami khan millennium laga pongchibo karne apna ami tu Jisu Krista logote thik thakia manu khan hi aru etu millennium te bi ami khan jabo paribo. Hoile bi Jisu Krista tu noloi kena ami khan pongchise kuchu dei. Ami khan tu millennium dikhibo pare, hoile bi ami khan tai laga khushi jaga te ami khan jabole naparibo. Etu karne millennium laga kotha ami khan sai jabo, ami khan millennium kura laga jaga te sa somoi te alag alag laga category te ami khan sai kena ja somoi te bishi bhal ase. First ekta pre-millennium ekta thake, aru second te aru bi post-millennium ekta thake. Aru etu majot te ami khan aru hosa laga ekta main millennium ekta thake. Etu millennium ekta tu ami khan etu one by one pongchi kena, etia tu ami khan main millennium te ami khan pongchibole laga ekta time tu etia bishi osor hoi kena ami khan etu dikhi ase. Etu jaga te jabole laga manu khan tu Isor laga icha te aru Isor hi bhal ase koa laga jaga te thakia etu millennium te ami khan jabo paribo. Yate poila ami khan hunise, sob tu Jisu Krista ahibo, ahi kena pura tai laga dushman khan tu khedai dibo. That mean murai dibo. Etu hoa pasot te tai para yate 1000 years tu ekbar prithibi te reign kuribo. That mean prithibi te tai laga raj tu shuru kuribo. Aru etu pasot te hi aru bi judgment laga din te jabo. Etu judgment din te ja laga tu ki ase koile jodi tai etia tu hosa laga, tai laga manu khan tu tai logot thaki jabo. Aru biya laga manu khan tu etia tu norok te banabo. Eneka hoa pasot te ami mix up kuri kena jabo, kile mane eki nisna ja karne. Aru etu pasot te notun laga heaven aru notun laga prithibi tu ahibo. Etu logote etia tu yate prithibi aru akash purana tu jai jabo. Etu notun ahibo. Etu notun aha tu heaven, etia ami khan thaka laga akash logote bi nimili etu. Tai tu alag jaga para ahibole ase. Etu ahai kene etu jaga te ami khan tu khotom nohoa laga jaga te ami khan pahunchi jabo. Etu logote koi Golden City. Etu Golden City te jabo laga manu khan ami khan bi gold hobole nopare. Kile mane Golden City te jabole laga manu khan tu konoba tu sapha nohoi, konoba tu thik nohoi, etu khan tu ketia bi etu jaga te jabole naparibo. Hoile bi kun khan tu thik ase, etu Golden City te jabole para laga ekta ase de, koile tu ase. Ami khan Revelation chapter 20. Yate ekta bhal khobor ekta ase aro. Revelation chapter 20, verse 1 and 2 te koa tu, yate koa tu koi ase, 1 and 2. I saw an angel coming down out of heaven. The angel had the key to the bottomless pit. The angel also held a large chain in his hand. Yate koi ase, ekta sorgodut tu ami akash, out of heaven koi ase. Etu para ekjon aha tu ami dikhise. Tai laga hath tu ki bi khotom nohoa laga ekta, tom khola laga ekta chabi tu tai laga hath te thakise. Aru another angel tai logot thakia tu aru ekta chain tu tai laga hath te loi kena ahise koi dikhi ase. Etu chain aru etu laga chabi tu kile loi kena ahise na? Verse 2 te sabi. The angel grabbed the dragon, that old snake, also known as the devil or Satan. The angel tied the dragon with a chain for 1000 years. Etu koise na? Dragon hi Lucifer ase. Lucifer hi Satan ase. Ami khan etu dikhibo. Etu tu bandibo karne etia tu etu angel khan tu ase. Jisu ahai kena bandibole laga nohoi to. Hoile bi tai laga sorgodut khan ahibo. Sorgodut khan ahai kena etu angel tu etia tu dhuri, angel khan para etu Satan tu dhuri kena jail te halibole ase 1000 years karne. 1000 years ketia Satan tu dhuribo, etia tu tuk para tai khan eneka rakhibo. Etu rakha pasot etia tu tai laga manu khan loi kena aru bi tai 1000 years tu prithibi te reign kuribo. Etu somoi te tu 1000 years te thakia tu bishi ekdam khushi laga ekta din thakibo. Etu laga din te mara mari nohobo. Nohole ba Tate jhagara jhati na thakibo. Nohoile ba tate etu nai, etu laga jaga te etu nopohje, eku na thakibo etu. Etu laga eternity, etu millennium laga jaga te ja time te tu ami khan sob tu khushi pai thakibo. Yate ami khan sai kena sa somoi te, yate dikha tu, etu Satan banda pachot te tu, sob tu prithibi tu ekdam shanti hobo. Kile mane sob tu etia bi ami khan logot dikdari dia tu Satan pura hi ase tu. Satan pura hi kam tu kura ase. Hoile bi age te ami olop morning tu koise. Hoile bi fully etia Satan tu tai bandi kena ase etia bi. Release howa nai. Etia ami khan logot kam kura khan sob tu evil spirit pura hi kura laga ase. Na? Chutu chutu laga bia atma khan pura hi kam tu kura ase. Hoile bi hosa laga kitu Satan ase, kuntu Adam aro Eve khan girai dise, kuntu heaven pura nami kena tai khong kurise, itu wala laga nohoi. Hoile bi etia bandi pura kura dragon, kun logote Satan koi, itu hi dhuri kena hali bole tu etia swargadut khan ahibo. Ahi kena chain pura bandi kena khotom nohoa laga ekta tomb te tai khan tu hali kena bon kuri kena rakhi dibo koa tu dikhi ase. Itu laga din tu, yate jhagara jhati, nohoile ba manu logote chukuli kura eku nathakibo. Etia ami khan speaker Pakcham para ami khan logote koise, Revelation chapter 20 verse 4 te koa tu. Etia tu itu laga time te hi, itu laga jaga te hi, etia tu Old Testament laga saints khan aru tribulation te murai dia laga manu khan tu jinda hobo itu laga time te. Itu laga time te tai khan jinda hoi kena, etia tu Yeshu Krista logote, eki logote tai khan itu 1000 years logote tai khan bi include kuri kena thakibo itu laga time te. Hoile bi itu 1000 years thaka laga din tu ek din nisna jabo koise. Ek din nisna hai. Kile mane ekdam aram pua karne na. Kile mane bishi bhal hua karne. Kile mane 1000 years tu ek din nisna jabo koa tu kiman bi asurit. Etu karne etu laga din tu, etu laga jaga te tu koa nisna sob manu khushi khushi jabole naparibo. Except kun hi Ishwar karne, Ishwar laga manu ase koa thik para etu jabo. Hoile bi koa jaga te etu tu, etu laga chapter chari kena. Aru kunuba laga preacher, kunuba laga theological background khan para koa tu, ki jane yate Hindu Muslim khan bi include bi hobo pare koi. Kile mane sob tu murai khotom nohoi kena thakile jodi. Etu laga bi ase. Hoile bi Bible para koa tu etia laga second coming of Christ etu somoi te hi Ishwar para sob tu murai dibo koi manu khan. Etu pap manu khan aru letra manu khan sob tu. Aru Satan bi etu time te hi, etu Satan bi etu laga time te ki tu etu laga false prophet alag alag laga khan bi sob tu bandi kena etu tu norok te rakhi dibo. Etu pachot te hi etia laga bhal manu khan majot te tai khan laga 1000 years tu shuru kuribo koise. 1000 years shuru kura laga matlab tu ami khan etu Bible laga chapter te sai sob sai le ami khan sob tu pai jabo. Hoile bi ami history nisna koi jai ase. Etu tu poila laga Eden Garden tu bhulai ro ase. Eden Garden tu poila laga Eden Garden kun jaga te bonai ase ne? Etu bhangi ja tu etu laga ani kena etu nisna thakise ne koi kena dikhai dibole laga ase koise. Etu tu 1000 years. Hoile bi ek din nisna jabo koi etu dikhi ase. Etu time te koa nisna etia laga Old Testament te mura laga manu khan. Etu uthi laga time te mura Abraham, Isaac, Jacob, aru Samson, kisan manu khan kiman jon Ishwar laga naam te murise de. Tai khan sob bi etu laga din te jinda hobo. Aru etu laga din te jinda hoa khan toh, tai khan logote bi, ete Ishwar hi ki laga halat te murise, etu khan logote tai khan para, Ishwar para hi sai kena, tai khan eke logote mili kena kam kuribole laga ekta ase. Aru etu pachot te, Revelation chapter 2, verses 26, 27 te koa toh, "The church and all martyr tribulation saints will rise with Christ," koise. Etia toh church, that means biswasi khan, aro etu tribulation te dukh kuri kena murai dia khan etu bi aru bi ete eke logote milai kena etu jaga te thakibo. Revelation chapter 3, verse 21. Etu tu ami khan dikhibo. Aro Revelation chapter 5, verses 9 and 10. Aro 11:15. Aro Revelation chapter 18, verse bura khan bi jinda hobo, aru sob laga jaga te eneka alag alag jaga thaka, etu khan tu jinda hoi kena Jisu Krista logote kam kuri kena thakibo laga kotha koa dikhi ase. Aru etu pichot te, etu millennium laga reign kura somoi te, ami khan Isaiah chapter 9 te ami khan ekbar sabo. Isaiah chapter 9, verse 6 and 7. Isaiah 9:6 and 7. Yate koa dikhi ase, "This will happen when the special child is born. God will give us a son who will be responsible for leading the people. His name will be called Wonderful Counselor and a Wonderful God, Wonderful Father, aru Live Forever, Prince of Peace." Etu laga koa ami khan dikhi ase. Etu sorry, tate ami khan 9:6. Etu laga jaga te sa somoi te ami khan bhal para etu dikhi ase. Kile mane, ketia etu Jisu Krista ketia prithibi te ahibo, ahai kena tai laga kam tu bishi long life aru everlasting thakibo. Tai tu ketia bi khotom nohoa laga papa hobo de koa tu, etu laga millennium laga somoi te etu tu dikhai dibo. Etu tu ami ase, ami para forever, ami eneka kam kuribo para ekta hobo de koi kena tai para etu koa ami khan dikhi ase. 17 koa bi etu ase, kile mane his power will continue to grow koise. Tai laga takot tu dangor kuri kena jabo. And there will be peace without end koise. Tai laga kam tu, tai laga morom tu ketia bi khotom nohoi kena jabo. This will establish him as the king sitting on David throne and ruling his kingdom. Kile mane David laga raja te laga seat te bohi kena tai para tai laga kingdom tu etu para rule kuribo. He will rule with goodness and justice forever and ever. Tai para rule kura tu ekdam sapha para, ekdam thik thak para tai para rule kuribo. The strong love that the Lord all-powerful had for his people will make this happen. Etu para sob tu tai laga manu khan karne etu tu hobo. Etu dusra manu khan karne koa nai. Hoile bi tai laga manu khan karne etu para sob tu hobo. Tarmane Jisu Krista ketia millennium laga rule kuribole ahibo, etu Bible te thaka la sob tu fulfill hoi kena tai laga manu khan ke etu laga shanti aru etu laga khushi tu dibole koi kena thaka tu ami khan dikhi ase. Etu majot te ketia etu Jisu Krista tu ahai kena prithibi te thaka somoi te eku laga yate dushman bi nathakibo, eku letera bi nathakibo. Kile mane ketia ami khan tu sa somoi te poila laga Eden Garden te thaka time te, Eden Garden te bi eku jhagara jhati, moi bia koa, nohole ba manu logote etu kam kuribo, eku laga bia laga letera eku thaka nai koise. Eden Garden tu ekdam sapha para thakise, aru ekdam thik thak thakise, yate bemar hoa bi nai, eku thik thak bi nai. Eneka thakia laga ekta jaga. Etu nisna poila laga etu Eden Garden tu etu ghurai ani kena etia ami khan majot te etu tu dikhai dibo. Aru manu khan sob bi etu laga ekta kotha ekla nohoi kena manu khan sob tu etu logote experience hobole ase. Etu experience kurai dia tu ki ase koise ni? Ami tu apna khan laga baba thakibo. Ami tu apna khan laga kam ami kuri dibo. Apna khan logote ami ki ase etu dikhai dibo. Etu koi kena thaka tu, etu tu fulfill kuri dibo karne. Kile mane special son tu dibo, tai hi apna khan logote sob lead kuribo. Tai para sob kam tu kuribo koina Isaiah ke koina thaka tu, etu laga chokra, etu laga Jisu Krista para sob kam tu kuri kena dikhai dibo karne etu laga kam tu kura ami khan dikhi ase. Etu karne etu ketia millennium laga saal te ami khan phuchibo, ami khan tu koa nisna para laga ekta bishi khushi laga ekta jaga te thakibo. Aru ketia millennium yate bishi kuri kena sa somoi te ami khan sob tu dikhibo, hoile bi tai khan laga characterize ketia ami khan sabo. Kile mane tate koa tu ketia ami khan etu tribulation, millennium laga saal te ami khan jabo, ami khan tu bishi bhal para thakibo. Kile mane ami khan Isaiah chapter 7 verse 21 para ami khan sa somoi te yate koa dikhi ase. Etu tu millennium laga characteristic etu koina ase. At the time, someone might keep only one young cow and two sheep alive. Kile mane etu laga din tu kile mane tai khan para ekta chutu laga goru nohoile ba eneka he tai khan thakibo pare. Hoile bi etu jaga te aru bi 22 te koa tu, but there will be enough meal for them to eat koina ase. Etu ekta hi thik thakibo tai khan karne. Kile mane etu ekta cow para ekta sheep para hi tai khan laga kiman manu ase, etu sob logote pongchibo paribo. Etu para etu pongcha nai, etu hoise, etu kitia bi nathakibo. Aru tai khan ki laga dukh ase, etu para hi sob tu share kuribo. In fact, everyone left in the country, they will eat milk, curd and honey. Etu para hi milk aru alag alag laga etu para banai kena city te etu laga millennium year te kun khan ase, etu khan sob tu etu logote khushi pai kena thakibo koise. Etu karne ketia millennium te ami khan pongchibo, tate tu ki khabo, nohoile ba ki pongchibo, etu nohobo. Yate koa tu ekta goru ekta para hi manu 10 manu, nohoile ba 20, 30 koa logote 100 manu logote palibo paribo koise. Etu tak mane etu laga millennium laga saal tu kiman bi khushi ekta ase na. Nohoile ba etu millennium laga year tu ami khan karne kiman bi bhal hobo na. Aru yate alag alag laga ghas khan kisam laga, alag alag laga nodi, alag alag laga ghas bishi etu jaga te aru bi bishi pai kena ami khan thakibo. Etu ami khan etu Bible sob saise koile ami khan aru dikhibo. Etu karne time te khela karne ami khan etu social media ase. Etu karne etu Eden Garden te kineka ase sob tu etu laga millennium laga year te aru millennium laga somoi te sob tu ami khan para dikhibo etu. Etu laga time te tu koa nisna mura bi nathakibo, aru manu eneka mara manu hoise etu bi nathakibo. Sob tu etu 1000 years tu ami khan long life aru khushi pai kena thakibo. Aru etu majot te alag alag jaga te koa nisna kisam laga shadi kora kisam bi thakibo pare. Hoile bi etu jaga te etu laga dukh ase, etu napongche koa laga ekta bi nathakibo. Etu tu millennium laga saal te eneka thakibo koa dikhi ase. Aru 23 tu koi ase, there are now fields that have 1000 grapevine, and each grapevine is worth 1000 pieces of silver. Yate koa bi ase. Kile mane iman dam di kena bishi nohoi kena etu dam bi ekdam chutu chutu para etu khua loa sob tu pai jabo. Etu karne ami khan etu millennium laga saal te jabole tu ami khan bishi ekta khushi ekta ase. Aru yate koa tu poila laga Eden Garden te thaka time te eku chakara chati nohoile ba bemar nathaka nisna, etia laga time te bi tai khan tu eke logote bacha khan bi mili thakibo koise, bacha khan bi. Bacha khan aru sap khan tu eke logote mili thakibo. Aru lion, tiger sob eke logote mili thakibo. Kile mane etu sap hoile bi, alag alag hoile bi tai khan tu eke logote chakara chati nohoi kena, nohoile ba sati sati logote kiba jokhom nokori kena, tai khan tu khila khilibo. Etu laga din te eku dushman nathakibo. Etu tu ami khan millennium te etu koa dikhi ase. Etu karne yate alag alag age te koa nisna ghas khan bi manu logote healing kura la ghas thakibo. Nohoile ba nodi bi manu logote ekta khelai dia aru bhal kuri dia laga ekta nodi thakibo. Sob tu etu laga millennium laga saal te etu 1000 years koa laga jaga te ami khan sob tu etu experience kuribo. Etu karne etu logote pongchibo karne hosa laga Christian khan, hosa tai logote biswas kura khan, etu khan hi pongchibo paribo. Hoile bi kun khan tu Isor tu jane, hoile bi thik para naloa khan tu etu laga Millennium laga sa te jabole tu ami khan bishi diktar hobo etu karne. Heaven te loi jai kena thaka etu millennium laga sa te kintu Eden Garden ase, etu sob tu yate dikhai dibole ase. Etu somoi te apna ami laga jiban te khushi laga atma thakibo, aru khua lawa ki ase, eku dikdari nahobo. Yate eku napara, naponcha, ki hoise, etu laga eku nathaki kena, kam tu kuri kena jabole ase, koile etu millennium laga ami etu koi di ase. Aru etia Revelation chapter 20 verse 4 to 7. Etu koi di ase, yate koi ase, "Then I saw some throne and people sitting on them," koi ase. Kile mane ami ekta jaga te ekta manu khan bohi kena ekta dikhi ase. "These were the one who had been given the power to judge." Etu kun ase koile, etu kun logote, etu manu logote nyai kuribo karne takat di kena thaka etu ase. "And I saw the souls of those who had been killed because they were faithful to the truth of Jesus Christ and message," koise. Etu Isor Krista laga message te kuntu biswas kuri thakise, etu karne lorai dia khan. "They did not worship the beast of its idol." Etu khan sob tu etu laga millennium te thakibole tu kun hi Isor laga naam te, Isor laga hosa laga kotha te biswas kura khan thakibo, aru kun hi etu beast aru etu idol, etu khan ke pratna nokura khan thakibo. "They did not receive the mark of the beast on their forehead." Etu khan tu tai khan laga matha te kuntu etu janwar laga etu number khan tu noloa etu khan thakibo. "On their hand," aru tai khan laga hath te. "They came back to life and rule with Christ for 1,000 years." Etu khan tu ghurai ahai kena Jisu Krista logote 1,000 years tai khan logote, tai logote thakibo. "The rest of the dead did not live again until the 1,000 years were ended," koina ase. Hoile bi kunuba mori kena thakia khan tu etu laga 1,000 years khotom nohoa tak tu tai khan tu jinda nohoi kena ase koise. Hoile bi etia 1,000 years te jabole thaka tu kun khan tu jinda hoise tai khan, aru kun khan tu etu janwar laga noksa noloa, aru janwar logote biswas nokora, etu khan hi thakibo koi ase. Hoile bi ami khan etu idol worshipper khan kisam, kisam, kisam thakibo koina thaka tu ami khan age te olop lagai kena koa. Etu theological laga ekta view te koa tu olop ekta manu eneka whole world tu eke logote khotom hobole naparibo pare koa hisab te eneka laga ekta slightly te eneka theology laga background te koa tu. Hoile bi ketia Bible te ami khan sai kena sabo, kun khan etu alag alag laga idol ke pratna korise, etu khan tu attend kuribo naparibo etu laga jaga te. Aru etu jaga te kuntu letra ase, etu khan tu attend kuribo naparibo. Hoile bi kun khan tu morise, etu khan jinda hoa aru etu tribulation time te morai dia khan, etu khan hi tai khan ucha kuri kena, aru tai khan tu ahai kena, eke logote Jisu Krista logote 1,000 years logote kam kuribo koa etu dikhi ase. Etu karne apna ami second kuntu nuthi, etu khan tu Old Testament laga khan thakibo. Aru kun khan tu pap manu khan thakibo etu khan. Kile mane first time te etu beacon baja time te nutha khan etu khan tu. Etu khan te koi thaka nai. Hoile bi etu khan ki jai uthabo, etu khan uthise koile tu judgment te jai jabo ulaise. Etu karne etia tak tai khan utha nai. Etu koa tu dikhi ase. This is the first resurrection. Etu khan tu age laga jiyai hua khan koi ase. Age te jiyai hua khan. Etu koi ase. Great blessings belongs to those who share in this first resurrection. Dangor laga ashirbad tu, dangor laga ekta khushi tu, kuntu age te jonti jiyai hoise, etu khan hi dangor laga ekta blessing ase koise. Kile mane etu laga jaga poila bi ami etu koise. Kile mane second te jinda hua khan tu Jisu laga te attend kuribo naparibo. Hoile bi first resurrection, etu khan hi Jisu logote jabole para ekta ase. Etu karne apna ami tu joldi para joldi tu ami khan agi wala ke etu rapture time te ja etu group hi bhal ase koa laga ase. Etu karne ami khan etu rapture group te ami khan attend kuribo lage, etu koa laga ase. Yate koa bi etu ase no. Kile mane last group tu nohobo na. Etia bi jinda hua nai kua khan, etu khan laga group tu, etia tak bi tai khan tu norok karne thaki ja laga ase. Tai khan tu etia bi tai khan tu ketia jinda hobo, tai khan sob tu norok te jabo. Hoile bi, etia apna ami logote kua tu age te kuntu jinda hoise, etu karne blessing dangor ekta ase, kua dikhi ase. They are God holy people koise. Tai khan hi Ishwar laga sapha manu khan koise ni. Etu karne apna ami tu second resurrection te ami khan nathakibo. Hoile bi first resurrection te ami khan age te jabo. Na? Resurrection laga group duita thakibo. First, second. Hoile bi ami khan tu first wala te jabo lage. Second wala khan nohoi. Second wala khan tu ketia tai khan uthibo, age te kua na judgment te jabo tai khan tu. Hoile bi etu first resurrection group tu 1000 years kura laga jaga te apna ami tu thakibo. Etu 1000 years te bishi aram pabo, bishi khushi pabo. Etu jaga te second resurrection group tu etia nohobo. Etu karne aji ami khan yate thaka toh, etu first resurrection te na, first laga group jiyai hua laga jaga te apna ami tu uthi kena tai logote thakibo lage. Etu thakise koile hi ami khan tu etu 1000 years ke attend kuribo. Aru etia kua laga 1000 years laga characteristic te kua laga sob tu ami khan logote etu pai jabo. Kile mane ekta cow, ekta goru para 100 manu logote khelabo. Olop bishi dam thaka etia tu chutu, olop dam di kena khoa la bishi pabo. Etu sob ami khan etu logote ami khan attend kuribo. Aru etu jaga te kua tu ki ase koise ni? Age te kua bacha khan bi etu sap khan logote shadi banabo koi. Lion tiger khan logote khelibo koi. Etu laga millennium laga characters etu jaga te ami khan attend kuribo. Etu laga jaga te attend kuribole tu ami khan first resurrection group hobole ekta dangor ekta ase de, koine etu koi ase. Etu karne kun khan tu yate koi ase, etu khan hi Ishwar laga sapha manu khan ase koi. Ami khan etia tak, etia para ami khan janibole thaka tu, by chance first group tu jinda hoi jaise. Apna tu jinda hua nai, by chance mori thaka manu khan bi eneka rakhi dise koile, ami khan para bishi bhal najane, oh, ami tu sob norok laga manu ase, paka paka janibole nai. Nijor para he. Hoile bi niyai laga din te tu tai khan bi khara kuribo lagibo. Hoile bi niyai nohoa age te etia laga 1000 years te tu tai khan tu ahibo naparibo. The second death has no power over them, koise. Tai khan logote dui bar mora laga takat para tai khan logote eku kam kuribo naparibo. Kun khan ke sik, etu first resurrection kuribole koa laga ase. Etu karne apna ami tu age wala first laga jinda hua laga group khan bishi khush kuribo lage de, na? Etu miss kuribo nalage ami khan. Etu miss hoise koile ami khan sob miss hoise ami khan. Etu charise koile ami khan sob tu chara laga ase. Etu karne ami khan tu etu first group te ami khan jabo lage. Aru etu khan logote tu dui bar mora laga takat para eku nalage tu. Dui bar mora wala kua tu kun koise koile norok te jabole tai khan logote takat nai koise. Norok te jabole tai khan logote eku takat nai koa laga ase. Second death koa tu norok koa laga ase. Ami khan etia Bible te saise ni. Etu karne etu norok te jabole tai khan logote eku takat nai koa etu dikhi ase. Aru koi ase, they will be priests for God and for Christ ase. Isor karne aru Jisu Krista karne tai khan tu priest hobo, na, ngekpa khan karne thakibo koise. Etu khan tu bishi ekta special ngekpa. Ketia etu priest hobo, tai khan laga life te sa somoi te, tai khan laga kapra alag ase, tai khan laga niyam siyam alag ase, tai khan bohi bohi, tai khan bera bohi sob tu alag ase to. Etu nisna tai khan tu ekta priest hobo, na? Pujari khan hobo koise. Isor laga ghor te. Aru Jisu Krista logote. Etu karne, etu laga ponchibole tu, ami khan etia para bishi bhal para ready kuribo. Kunuba age te olop koa nisna, kunuba olop bemar hoile bi moribole mon na. Biswas nohoi kena morise koile apna tu loss ase to. Jisu noloi kena mora apna ami tu bishi loss hobo de. Etu karne moribole mon hoile bi Jisu thik loi kena morise koile etu bhal ase. Jisu noloi kena morise koile ami khan tu dukhi dukh pabo. Norok te najai kena etia bi dukhi thakibo. Kile mane etu mora laga jaga te